Setelah sholat Jumat, ini Mekah sepertinya sedang ada angin kencang serta debu-debu ya. Dibilang badai sih, nauzubillah, wallahu alam, bukan badai ya. Tapi Mekah sedang gelap saat ini. Ini di Aziziyah. Insya Allah tidak jauh dari tempat haji, tempat kita melakukan haji, dekat Mina insya Allah. Kondisinya gelap ya ini, tiba-tiba aja. Sebagian dari arah Mina, ini harusnya arah Mina. Kalau dilihat dari awannya, belakang ini masih biru, tapi di depan ini